Turkir maze añárar fuasá asé de, hínottú añára fusár loi sai de, edde Ruáingga fuain. Héçe, hé bacá cíkai baade. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Alhamdulillah, aziya Ruáingga cón 1237, cón mac, 5 mac, 4 tarík, Julair 19 tarík, 2025, cónibar, Muharrom macor 23 tarík, 1447 hijiri. Alhamdulillah, Camp 10, G10 block. Yiánor maze asé de bout din óite Ruáingga Acár Iskul, Amol Children Learning Center, Ruáingga Koumi Fonnar Boardor andare, Rohingya National Education Boardor andare soledde Ruáingga Iskul. Toi yiánor maze añára, añárar kessú maccáf ókkol koumolla kessú sinta bábona gore de, añí thaim hom hísabe nam no dóri. Eçé añára aziya dawot diyóre házir goijjí. Añár baade yó kessú ke zoruri faidar hotá hoilé baiththá baiththá gorí azan diyé, thaim asé hísabe. Yar agottú hodún hoiyé, alhamdulillah, beci cúkuriya gorír. Eçé aiyóre e ni Ruáingga koume Ruáingga fonná ibáre leká de fora de yián loi muúmikká torokkir uzu loi zaibálla ekkán himmot diyé de, yiánor añí cúkuriya gorí, Allah cúkuriya gorí baade. Alhamdulillah, Ruáingga Koumi Fonnar Boardor andare ki ki ham óiye hoilé, 200 hañsahasí añárattú Ruáingga fonná ibá háni fiskiri fibá forafori soledde sendar ókkol asé. Iskul asé de sairgán. Cúdu Ruáingga iskul, eçé abbar en no, ya niricca no. Angrezi asé, Kuran ya yó asé, Kuranore sóiyi gorí fora hín ó asé, yar baade ar Barmis ó asé. Toi ar diniyatore Ruáingga subject loi, history, geography, yar baade ei ar science, iín ó asé. Toi yar baade ar kal ói zibá history ar history zibá asé, history ibár maze tura mura dase añára culture or yá yó cámil goijjí. Te alhamdulillah, fonná ibá Ruáingga National Education Board or andare aiyóre añárar loi solla biya sala mocuwara goríyore gura duniyar maze woton cúri aiccé de, woton eri di aiccé de, dukkót fori giyé de osahai koum ókkolor hédmot goríya, zibá IOM asé, IOM yó añárare loi zaiyóre training training diyai, añára education board or torfóttu ustad ókkol loi zaiyóre ehón ere tará forafori gorér. Endilla aró bout NGO nizor sendar ókkolor maze foraibálla ki gorí diyé, wajib gorí diyé, zoruri gorí diyé. Héndilla yar baade añárattú 20wanor uore madarasa asé, madarasar maze ódde silibasot golai diyóre Rohingya háni fiskiri ibáre forafori salu gorí diyé. Toi aró héndilla sira, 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 sira zaga ókkolor maze. Yahá tok ke añára dure e obosta e bosór maze udda. Ehón udda e mojlisot dehái di faijjum, añáttun geography tografi, science taince in cíkibálla, foribálla aiccé de. Ar ke mastori training dibálla aiccé de udda añí dehái faijjum. Ítarare añí eçé in saibálla, karhána in saibálla, ítarare dhaut uagere diyé. Alhamdulillah, beci maincé tobajjo diyé, kintu madarasar zedukkún ulamaye keram ókkol asé, dawot tobligor jamator zedukkún amir sáb ókkol asé, ar asori ulum foijjé de, eskulot foijjé de, zedukkún mastor sáb ókkol asé, beggúnor hañsé añí dawot didde, onora nize cesta goríyore, nize cesta goríyore onora eskul ókkol bano, sendar ókkol bano, fonná ibáre toratori gorí onorá morot maiyafua bura juan beggúne fottí gór gór uláti na fonná ibá dafan goró. Añárattún Ruáingga Koumi Fonná Boardor andare fonná ibá lonor baade óite loi añára ek kelasot sóuwa, dui kelasot sóuwa, tin kelasot sóuwa, sair kelasot sóuwa kitab sábaiyóre, hagosot sábai, presot sábai, eçé de asé ki de añárattú forafori soler, iskul ókkolot adde ar sira sira sentar ókkolot soler. Ar zetará sentaror maze zai fori no fare, tará nize nize sira ai ai forer. Alhamdulillah, age hono kisimma fonná no fore de, héndilla maincé yó foijjé. Héilla madarasar andare jugrafi nai, iskulot no fore, héilla uainde jugrafi foriyóre, ói ziba gulub asé, uá gulub loiyóre añí forai di de, eçe ítara, ene, baade de asé ki de, eçe digiri tigiri, baade longitude, latitude, baade de asé ki de, equator, ín wagairare tará sini fare. Yar age ítara jugrafi hoiyóre, ene, kessú giyan no gore. No foijjé de nai, mogor Ruáingga zuban de tolla íte joldi fori faijjé. Uggwá ziba kaidar kitab asé, cúdu kaidar kitab foriyóre, ettótor kitab leikké de, onoráre dehái faijjum. Onorá ettó mojlis bángile saito mone hoile aró mati zaiban. Bana kaidar kitab fori leikké de kiyá, nizor báca de tolla faijjé de. Nizor báca hoóde híba, aziya yór maze zodi añára Arobir maze hotá hoitam, Ingrazir maze zodi speech ditam, eçé hozone buzito? E hotá hoite buzi faridde. Buhári Córif, jilde awwal, 8 tai. Íbar maze Kitabul Jihador maze, babu man takallama bil farisiyati war ratana. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame mojlis ókkol óile, híbaye hoi fare, horiyar horiyar manúic asé. Pacer nanger manúic asé, Farisi manúic asé, Irani manúic asé, Arobi no dilla manúic ókkol asé. Arobi buzile yó ítara nakes hísabe, ítara decór hotá loi ítarare maze maze sentence yáto asé word loiyóre buzai di faitto, lofzo loiyóre. Kiyá? Allah taala ye Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam duniyar manúic beggúnolla de fáthai de tolla fottí báca íbaye zainto. Nobi ókkolor bútore fottí báca zainto de duwá nobi asé, uggwá Adom alaihissalam, uggwá Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ebbe cúrur uggwá poigambor, ebbe ahéri uggwá poigambor. Báca beggún zainto de. Eçe maze zin poigambor ókkol accíl hín, ze koumore buzáile buzíbo, hé koumor hé báca wala poigambor de fáthaiye. Kiyólla? Añí foila cúruttu uggwá zibá ayat foijjí, íbar maze hoiyé de ki, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Tuáñra Allah taalaye zedún insán foida goijjé, eçé bútore tuáñra beggúnottú aró behétor ummot. Abbar ayat, Kuran Córifor ayat, Allar hotá, ín beggún biranir dóil. Salon hoddá sira diya no fore. Dabi gorí bade dolil ek sentence ot, ek waigyat, dabi arek waigyat no. Waigyat uggwar maze ekkubare dabi adde dolil diniyan. E zibar maze ziba hotá tuáñra beggúnottú aró bála ummot, maincór faidalla bóli tuáñrare foida gorá giyé de, duniyar maze niyalai diya giyé. Kiyólla bála ummot de, eçe ódode ayat ibá, jumla ibá, waigyat sentence ibá bútore asé. Keén asé? Óte, "Ta'muruna bil ma'ruf", maincóre bála hamor hókum goríba, "wa tanhauna anil munkar", hóraf hamottú maincóre rukíba, Makka Mukarrama, kaula yuanle goríba, bála hamor hókum gorí bura hamottú rukíba. Mane, sót kazor adec, osót kazor niced goríba. Ei yián, tóile bála hamor hókum goríyore, bura hamottú rukíyore, añára ódode zeén Allaye añárare behétor ummot banaiyé, behétor ummot boni táite, mane bála hamor hókum gorá foribó, bura hamottú ruká foribó. Tó ki diyore gore bála hamor hókum? Zuban diyore gore. Tó ki zuban di goríbo? Ze koumor hé zuban di, koume buzé de zuban di. Tóile añára Ruáingga koum, Ruáingga hotá hoi, mane añára oinno koum loi alok koum, mane añárar hotá yó alok, añárar leká yó alok. Bos fúrai giyé goi. Ar Kuran Córifor maze Allah taalaye, "Allama bil qalami, allamal insana ma lam ya'lam." Foriyore elóm cíkito no hoó. Holom loiyore elómore cíkaiyé hoiyé. Mane, añára agor zobanar manúic ókkol kitab lekíyore, elóm lekíyore mori giyé goi. Mane, accá holomor usila loiyore, tarare lom no failiyore, tarar fonnare lom fair. Holomor usila loi. Yá, añára Ruáinggar koum zodi elómdar bointo sailé, zibá niki cótkara 20 zon uddá no fore bóli, ar kiyó hoódde ki házar uddá no fore, 20 zon elómdar. E biyaram yián dur goitté añárattú ki gorá foribó? E Rohingya zuban zibá añára madori zuban muke hoi, ibá loiyóre duniyabi attu ahérator fonná beggín añárattú zodi holomor maze aicá goríba, zilla Bangladecót Banglar maze aiccé, Bormar maze Bormisot aiccé, mane, yar bade Urdu, Hindustan maze Hindit, Pakistan maze Urdut aiccé. Mane, Ingilíc decót Ingilícot aiccé. Yar agottú añár mastor bái ende hoiyé de, eriyó asé ba Turkir maze, Turkir maze añárar fuasá asé de, hínottú añára fusár loi sai, edi edi tai Rohingya boin. Héçe, hé bacá cíkai bade, ustad óle hé bacát fonná fora de. Tóile hotalla, añí añár e hotá fúnedde, zetukkún añárar musolman ókkol asé, ar añárar ocáhai musolman ókkol modot sodot goré de NGO ttu loi ar zetukkún asé, beggúnoré cúkuriya gorí bade aroz gorí de ki buli hoilé, fonná ibá añárar koume fottí gór gór keéne morot maiya fua bura juan beggúne keéne cíkilo. Te bana mistiri kua ar añáttu ekkán Allaye añáre ekkán báiggo diyé. Añí honó zagar maze mistiri no kuwalai, zuailla beci kuwalai. Mistiri nize ham goille ham yián uza beci dán gorí zaiyóre. Hé, re zaiyóre, ham uza. Yá, yá, añára ze mojlisot zeddún así, beggún añára awaz fúnedde, beggúnore hoitó saidde ki, mistiri kuwalattú zuailla kuwalaile tuáñr háyat yián beci dami bonibo. Mani zibá hoóir maincóre íba nize goró né diya. Zuaillaye gorí dibolla sai no tákon. Mane, arainnattú ar átarainna mone hon gom beci duniyar maze jonnot hamaite ar de duniya ahérator bálai hamaite. E hotalla añára nize cíki loi. Etolla Kuran Corifor maze asé, "Atamuruna nasa bil birri", maincóre bálair hókum goró, wa tansawna anfusakum, nizor nize forai felaiyó. Jinis yián beci dhoóñr biyaram. E hotalla añára beggúne yián cíki loi. Te añí Bangladec sorkaror boro óitte loi cóñço foijjonto beggúnor ar Bangladecor pablikor endilla añárar kemor maze Tripura alsi óite zegún kem incharge ókkol Allar dase zimmadar ókkol asé, beggúnor cúkuriya gorir. Añárar fonná forafori goríbolla buli zaga zaga mitin óile, tará iyó de asé, ki goijjé de asé, mani torgib diye de asé, rokbot delaiye de, hom goijjé de asé. Ei hísabe bout ki amol gorér de asé, mogor aijó beci fissá, bout mikká beci uza fán. Añára beggúne cesta gorí zaibolla buli beggúnor hañsé añára aroz gorí. Añára fañs kelasor kitab ó lekí felai. Aró beca beci kitab ókkol maincé lekí PDF banai de asé. Aijja beca zaito buli aró hodún kitab óito na hoi no fari. Añí nize hoi fari. Are, cótor uore uore kitab ókkol lekí de asé. Ei mojlisor maze kitab lekí de asé. Arfator moidanot ziba waz goijjé, gura duniyai tiyar de asé imame. Mane, e waz ibare Rohingya zubanor maze báinge de ere mojlisot asé. Duizone goijjé, duizon asé mojlisot. Mane, he duizon, ekzone bela hottalot goijjé de asé. Hedin legi, hedin supply goijjé, aró Rohingya zuban. Ibar maze hani script loi goijjé de. Mane, zeilla niki moloi asé, asé. Iba ye hedin gorí felai ekkuare. Toi, alhamdulillah, cúkuriya. Toi beci ham ókkol óiye, mumkin aró óibar asé. Toi onora udda zodi modot goró dói tákile, incállah fonná iba olfo thaimor bútore, incállah iba loiyóre leká fora beggúne haz karbar goríbo, cacúk tacúk, iyan iyan, ar dase note tót asé, meddeng teddeng asé, beggín loi leká fora goille maincóttu dase ki ói zaibo, fonná iba dase adot ói zaibo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Ar ze